оттуда назад. Он на такое движение на уроке. Күмтан төлен сағылылар. Кеге үтем айгыда, кене көтер кінатадилеріне, дробетер қатчақтақ Александр Сабакин, ұлсым тіреджелдер бардығыр жоғырдағы соқтырыр. Омыс көрдіққы чөл дробай жонтан ұратылақ әрәрі, олыққы ұғылычы жылуырынан, санатын күйіңден жиңне қолығыр болар сырдық кеге. Никого вот танцы танцы день передачи варбута, где олону холбан варан олону кюлюлерену тюктен, где кюлю хаты. Олим была на были аял прокопьевичка хаяпут. Туго мит кюлю тен курион дуа демит, тен кюлю на хабара демит. Оно че бару балан курюхпет уттан келярин детади. Оно хото ен кюлю нюрпет мангнай. Он тут нан тахсамут. Лауреат первой степени была хава Чарапчига, Лускинига. Она была на Анисе Яковлева день, она метра пытая, пыть активной баи. Кина была на хаята. Клара Манник Москва, конкурс баревте, и тем кюнига это вот тут дети. Она была на это хайна дети, и тын дети. Она и путерана была на тохте витер. Манник соготохтун кюлер кюнгулем это вити. Хаянда она бит дровой киволохтах парага. Эбитер была на бир Имбилит он где-то групповой дровой донор инклюзив театр. Условия лара он где-то был тохтар инклюзив танцы геннере. Иногда нам было на тургенек вальсте до тохта до каянгат кимнер буланget партнерша то буланget инклюзив это хсун динер. Он на аялга аялга мне это театр где аяли мне каятам где тоха группа. Аял был на кергенин Валентина его на каята медленный вальс вирит он тут он тут он это вместит. Заочнайка үйіз месте болып бұт, еті түгі бар, онтан ошнайка үңгірділер Москваға. Инненгінен күйін октябайға Москвалаға бұт. Имбелиттер кеннерігер ұлысынайға нары дәтші бұт. Оны білі оғылыр күттан өттен бір алтығар болады. Оны то білі күрірді аттен... Десакеген әдіп бұлынынна манна оғылыр бұа мүн үсталдар. Бұ жүгі сергенлер бі барта кеннер хасылақтыра. Олин ковро олар кете тенге хеджен, оло олар кинне ещё бати кете хеджендер. Бири толра не хевит, кине туго багарарна музыка тюр ковро. Мангне баян он тон туа, этот он на блин гитара лахпоти. Он тон баян, как раз ману тандер, хотя просто ману кайире не было, ты сире тахар. Он тон ане Дюнартан были синтезатор, хотя бы банк колбата конаты сахара электрический синтезатор. Он имеет тухин краты гоня буда. Он только не кого хаям брен эти гита у байби гитара лирите. Он у байби гитара лирен крен. Ми гитара будь это волан война киренер кораттан бедигер анал гитара тландах сутра. Он были или Кескіл байшы бігін хастер, оны лидерін қайдақ тұталырыттан көрінде бейті мандық олыр әнерен. Қайыр оны наушнигар үрі бұғылақ көрші телефону бар, хақалы үрілер. Жан үніне икі төгілден саңа жылады бұтынны көрікі керемеді. Жүй бәйті күргіттірінің көрікті тәрелдер. Еңін раға ойнатыр тоқтары, үңіранлар олыр ойнатылдар, үңкүйлетелдер, подарықтылар. Оның бейі бейдерін күтті хемелселдер жүдеған. Кини мене ет кане тунен хайди тир болгом тон хайдо мукне. Кини мене тун каре дате масот
кистахана киллерите лохрин үлете күдүп болбута. Атна бие котонго да камат. Ол кемге кене бете махана муху бар бу полозе. Тумдык тохтар ол бастайны бетин үлете күдүк. Спорттуна хайдергер уайын бате хал була. Керен деген тони типтен ол олор мен тосталла хайлла була. Ол тот тохтан бартыр кыттан яр. Эте оддатты. Илья Андреевич, мандаги туго, или мантюр, мантюр курунагалагала директивида. Сигер, то пискутеры уйдет, вот он, мастер, таги, куда он гене. Силовой. Да, силовой, то хан, но ты трактор, куда уйдет, не стага, остан, и не он, куда доктор. Это, мне, дебите, я меня, бегал Илья Андреевич, верит, питает, то дебите, я меня, смеяски, денька, не верит, питает. Пекеллер, двум бедахтам, где я меня. Это спортшкола и гинен это дуе, ведь это дуе. Да, это спортшкола. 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 Да, это Осенен, именно гимнастика на антон силовой оттугер кашпит, нар силовой оттугер, выше оттугер, бегать бычинен, он на бегать на яхнен кайркна, он на сюрерке, он у меня хамсанарка, ин уйета хатаутом, антон хуявая тахаджа таккупит, тахаджа бу аласуддинен, 20 километр дяхери котдуго, каман барамут антон, эвен, он на дилемни кастарбутом, он на бегать яхнен. Туниген биле кинине көрөллөр болуп растар. Ол браса көрөллөргөр дийимниге отторон мүмкүн яха бу яхана төһө боларын. Төһө үндебитин намтабытын ханым баттагына үлөгүн тебиде жөннүк токка олорон мүмкүн кинине жарыктабытым. Хайыңы заданияларын эми берен барам мүмкүн көрөмүн контролду токкурдуң оромун кинерге. Жаман мандыга үчөй болбут деймин токтурум. Онан кинетте бу хайдыга эреллях болан этегелде олохатар дыхыда олохан кейха этерге кинулат бутын кенде мен тийдемне кине он он никите ду он он бире дуэте он нети битим он ол инжене бар биле бар астар бабалап он нети ем бара мун тонну гулеле хэммин тегенде нектон кей этегелде кен туаққа өктен недейхан ибын недейлі аттын үште баран өретер етім детиге тиемит жоно кетаңай олор болар топпар гынтылдырын билемнен стангатын ура папата гаврий гавлевич еще бай угологон бута спортивный олонно директорна ретивит сайын окко хаджан мункага балыкка ин бардыр хаджар вот параллельно полевой стрельбага директавдым онно ме улушка Инместелхен, келе, юрикутыга олар эте. Зональный этапка жим лёжа деньгами местелхен дебута. Вест месте бобута. Нун сетихите эдбэк. Саша, меха, кетэнча, уан алас, уан таус, юрах жилыгар, кэхэн, ете клара усилина телефоннан. Саша, бу, көгүнгө төрүрдән тигине бура хайтырар залга кирен олор көтөнү көрүлүтө эй хажырыктан өтө тарыччыдан көрдөн антон ол хылтанла жарыктан абыт тегине олор көтө хүддәк түгенник тыл булар болсо ми хажырыктан олор хайны баха кинниге тоңнулар бир төлбө олор болонлар бар бәйлерин билсер болонлар тон улхан манник адаптация төр токта улхан өр хаттыр көрсөт акбыт Саша жарыкка хүддә беренилер кеп битен толору оңорор. Толкатын ме кырого курду кадыр хүрэ хүрэ жанлачы атахта нин курду хайгылар оголор түктен. Түшө батык толору этхан өтүнөн толору хайдылак ул келбите ме ха. Токта хары күйө баха. Бәм сашалын ылдылар соседтылар бу тантон. Хайны баганар жетин тага жарыктан хаҗар булачы. Бәте штангалар гирелердә. Аны жарыктан хаҗарын көрәчүбен. Онотан жарыкка шөбәйтик калан жарыктанар олор гытта. Билдирәл
мәлдәксе, үс мәлдәксеге улыхан ғық болып бұта, үс мәлдәксе юбилейіне ғылығыр. Оның қолығыр қапсағайға мастадығы әрбәтін қолының көп бұта. Оның әттәдің бәліктерін ғықтырыр, әтегіл әқтік ғирағайын бастығы жүгіта, местілі әжігіта. Мәнна бұл дерінге күхіні атары бірағын егарин, масына соғағыны болды, туыра қаны кібірағыны болды, Аласканан оны соғу болды, ендікен күріқтәкімізден активнәді күттір, оныттың бірдер ендікі әжіп, бәдің асылақтырыр. Компьютерге болып, бағып бітіруі кірсанып, үйірепті, еріктавыда. Сашыны ақсыз кластың нәделіға төт жасы үйірепідім. Домаққа, компьютерге, робота техника. Мұнда бұл қасқып жәті көксін үйірепіпіпіп. Бастанты оны күтті білсен, кіне манератың, тоқаналағын, тоққа бағарадың. Оны деп бастан бұлан барамы дәхия бай өреді. Үс сыл өртемі өрдіан етісті біт. Білген бұл спокойны бәді қасқы тағарыр, жәттейір қасқыға түрі көріп бітім. Фотоаппаратын әнді тұттары, принтердері, компьютерге бұл жәттәйіне. Бұл ұсынмай бұл кені презентационайы оңырыр. Тікаллаштырғы әбен берет. Календар оңырыр жүйіп, бұл тазгіретті оңырыр жүйіп. Бастайында сашылың көрсөбіт, бұл құлыр бұл қатысқа ғақы көрсөміт. Үйірі көтей бәу олығыт. Рақтым көтті доны әразы кенден бір ауылан бірақ. Бейті ұлымыттың олы ғымырым бір дейді. Үттаға тек дөлге. Оны өт базылына қалып бұд. Оны де бұд ұғыр бұн ұғырымын дейді тағар бұд өйірі көте. Онда кіраттағыла ұлаққанға кейе. Мен тағары өттің көте бәм көе тағар бұд өте. Ағата оны кіраттағын дұлбаққа ғой бұда. Дұлбаққа өйіріп бұда. Негінен Дәріпті әбіті олақ бұтық еғасында әй, ол бәбітті ұлған туық оқы, ойнауы жамыда. Кәнігі үнділіктігеге бір өт бөбатта әрігі өнді болады. Бесілі әлі әлі ұлысқа. Сашының бастықы қыласқы өреп кетін. Сүрдәғі бұлқым толақтық, сүрдәғім бағаран, өренер әті. Отын ол Ақылата, ұқылата, түріппіттіріттен, бәрілден. Бігі өрені бітігер индивидуалдай программанын өрені біт, оны мені барытаттың оңы бұғытынан ұғдар әті біт, өрақ бітін. Бігі мағынна оңы өрәті біт, бігі клубқа баран кәлен оңы өрәті біт, бігі балығалағы оңы өрәті біт, барытын оңы нөңі ұғдар әті біт, отчалорға кіне қырақы әті болады. Жону қытары алтығыға, жону қытары сығыңға, доғыттырың қытары кәпсетен, бірге оңыан сылжарығар өрәмеді. Аны мен соғырым ден бар кіне апшестивіне үліға наға үшуелді қыттар. Түлбаға қыттыға спортивіне өттітігер барытығар қыттар. Мастардығы да болуын, арағына еті қабылық қамыз кәңінді болуын. Илі атоға оңыларға түрдегі жүгелдігі оңыр. Кіне олық комплекса қоқ болады. Бары бірге әджабы, тауылырын күләдіқтерінен күлібіт, барытығар қыттан еәтші. Ташавтыр онына кені төріп бүттерігер. Бұл маңны күшіге дек үйте өрті әжелерден бігі наға өребіт. Оны те аны қанаптың күрдік, үйте ғо қолыбыр болар бар ғолық. Номинация концертная шоу-программа «Взрослый коллектив. Малая форма». Танцевальный дуэт «Вместе мы сила». Якутия, Республика Саха. Встреча «Лето». Хореограф Аял Новгородов. Кені кеге бұғытынан майқыты жігінен хас тұрпы. Әп, әйеқәс, қағанда ғаны күғыр бәт, қағанда ұлғанық саңар бәт, маңдық оған егінден үлетінен дағаны, түрейінен дағаны көрдір бәт. Вот, и раз, два, три, четыре.
Чок-чок-пай. Два, три, четыре. Или не на нарги. Дебит. Раз, два, три, четыре. Берет тюгер. Раз, два, три. Сократы вот. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Саша Савакиннын биһиги бу үңкү албыгар иккитиһинче уонагасыллахтан ылсыһан үлөлий хиджабыт. Эмбели тоголорго улакан Россия международный таһымнаах конкурс баарын буланыламмыт. Жан кабытыгар белемненеммит иккитиһинче уон тогусыллаакка Москва коракка үңкү туруураммыт. Отборочный туру ааһаммыт. Очуна көрөхтэхийгеңырыллан. Кетинче он тогусуллаакка Москва коракка баран кыттыбыт. Токуйтан баран бу саашыдан кытты кими баалынын күйгө беретиякпин себи дейминде нэхилегим жынын бартын тыыран көрдүм. Онтон эми саашабын эми беретиякпин наада, ол кихибин эми беретиякпин наада деймин сүрдэяган ыргыргаттыым деймин. Ола кергенмин Валентина Ревановна чаянын күлэ деймин көттөхөммин. Валентина Ревановна чөбайты кылынан. Бастыгы конкурс бутугар медленный вальс, самба, чачача, джайфинг күйіні бараннар, үнкүләннер, Россия тағымығырыме үхіс местен аланнар медель кейлі ақтып біттірі. Россия тағымығыр международный российский фонд бары біт, Леонид Тарасовтен салаячылақ. Он бір қонығы бұғы Суздаль қоракқа Николаевский пасаттен нашу гостинице комплексқа сытты біт. Мастер-класстарға ғыджан, бейгі бейбіт, қарақ бұтылық кейінде қағылылан. Бу именно инвалид оларгытта кайтдах үлөлөргө дейін начуу семинардарга, мастер-класстарга, психологический тренингтерге кыттымыт билейбит көрөйбүдөсөрдө келгенде. Ыргыдар вопростордун беремин чөбай беттерилдим. Онуттун бен мага ханам дейін бу мандык инклюзивный үнкүнү сахаэрегер сайынарарга үлөлөхиемеде деймин сүбе эмайыппын кенеттен дагы сүбүлөтө бияка сахаэриттен мандык коллективтер, конкурсчылар келбеттер, клубра семинардар бутер инкубатор дегенетер. Анын үстүнө биги бу инклюзивный үйүмө сакаһыргер атын улустарга сайтталар гармия бем улук үйлөбүн сагалыйм деген мен булардан остан келдим. Анын үстүнө Сашалын ами үйүбүдүн стилин багар уларыдан мыт атын международный атын тастай туга баран кыттар гына балганыларга алгорам деп үйүтүрөм мыт үйлөбүдүн даршы алдык мыт. Әйігін хамай өрдер тұғы дейбіттер құлыр болу. Мен өттен хамай өрдіпіде бастығы хамайды болу, хамай болу бұда. Өргенің өте қойып бұл хам бұда. Мұнда хамы марығында дүйепін. Өрхан бәді көрсілдері де. Мен өндің өндіңді бұл ақты еп, қата қамын өнді өлді ақпынды. Бұл өрінен бөл болады. Бір айнықтаге үрелмейін бағарар. Тіреу көміп болуынды оғылыр кені болуын. Бардер тұғытын ұлан. Ет қом ергі бір айтшын. Ет су ерді. Ондыларым ұлатты олар. Су ерін маңатын дәйір өте. Оған ұңғыр кәйірін. Бұл айыр өте. Отанта кей біттер асып білім болар, сепіретер бі дейтілден тұрым болар. Саша, отдық тоқтың жөрері дейді. О, жа, онтыл ұрай әді әп, күрәдден әпті маңна жа ала жа бәскен ғандықа бұрыс тәйірді. Ол сөйіне мүшін ойыр. Оның яғын сөйіне, яғын жүрісінен деймін. Ютубқа паркурын қақырыр. Оны кәсті дейді. Оны кәсті дейді, оны тақсан еті ұрулуының дүтен еңін рақсан ұстан алыр. Үнтуды мен қайдар хорғар күрттала. Оны кірейін, оны кірейін. Хорғар болана масиын ұран біран, онтан трамплинынан ұстан арген дейді. Туақтан қома еру дейді біттір? Оты мәғолінде қома еру болды. Оны мәғолінде ғана қалғыр қайда қылын ары? Күғырар. Олар маны қыраты оғыстақан деген ұтығыр күйгірер. Құттын хамай бәйтін бағатай дие. Дие, оны машина. Машина. Оны күскен бағды мен кегенін оғылын. Күстінен оғылынан олар оң бағарар. Таным, кеген. Мен оқ, кеген. Мен көп бағанды, көп машины. Көп болын бағар. Мендем. Көп. Үрхі оғылақ терапевтерге самай қыларын ол күйісті ханалақ болу қынады. Оғы-оғы итағы яқынады. Оғын күтті бір болақыны
синманык ситигилер келеллер, оғын сайдылар, күйісті хананы ылындаққа барды таданыр. Дуатынан әрейді олды ақтырына көрелді, еріккі ақтырына да олады. Беги Боросийской сужда коротко перекресток тен конкурска баранкер пипитигер бебит финансовый кюменен кюс кеме болбут джаннар бутугар ол курдук. Коптоган эхлиге муниципальный терилий бахалгар Борис Петрович Архиповка. Бэм улелир музыкальный школам коллективыгар барға мақталбын тердебін. Мен болана бұл баранкер пипитигер кюс кеме болбут джаннар бутугар мақтанақтын барабын ол курдук. Чурапшитағын білеттер обшыстылың председателі Игорь Ишковская Ирима Гавриловна, Попоп Александр Александровичка, Солнышки Якутии, мана бірке өлір ветеран хорым коллективігір, мана аймақтар бар. Ойырдақ куабақ оқтубат, жоннақ кейі тұтайбат. Александр Кырадағыттен күн бүгінге дейірі қамандата қалын. Күн кейіте айы оғыты. Барджының өйбілдергер ұғыттанан, сана күйіхін өйдет әсірді.